Marede ita. Tatopo tima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasoha tudosan jala ama parasiroha. Dang lomo roham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani iu bahay nu pangido hami, saya sudati ma toru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesa ni dosa. Roma hamu tuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas domuse, hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Kor gabungan.
Marede mahita. Hatani di bata turpuk epistel di minggu sadarion tarsurak di Jakobus bidu 5 mamukama sian ayat 12 saat roh di ayat 10 walu. Jakobus 5 ayat 12 1 ayat 10 walu tajahama marsika sorin. Alai parjolo ni salutna ale akadongaku unak kamu manolon-nolon manang tu parlangitan, manang tu tanoon, manang tu panolonan na asing pe. Alai hatamuna olo hot mai olo, ia hatadang hot madang, asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Molo adong namar sahid di hamu, di jo maakasitua ni huriai, asa ditangyakon ibana, di dapol ma ibana dohot miak marhite-hite guar ni Tuhani. Atong masih toputan dosa mahamu dohot masih tangyangan asa maluk pamu. Namar gogo si tutu do tangyang di partigor molo di haburjuhon. Dungi diulahi mamar tangyang jala di lehon langiti ma udan. Dungi di patubuon tanoima parbuena ido saatna martua doakan atu mangihon hatani di bata jala napiopsa amen. Marede mahita.
Taha tindak ko ma haporsiaw tay songon na hinatindak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsea di debata jahuba ido ama pargogo naso hatudusan na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tiduboni si Maria nagabi-gabian senton di parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumau da bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban waturu dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgu lahundul tu debata jahuba amanai pargogo naso hatudusani disima ibana pai mamula sogok tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria na badia huria topan halak Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate dohot dia hangoluan na sora suda. Amin. Cor exaudi.
Tabege matiting na maragam di Huriata di HKBP Cinta Damai di Mingguta Sadarion Minggu tanggal 2 November 2025. Naparjulo warni minggu dohot topik ni minggu. Warni Mingguta Sadarion minggu pa 20 dung Trinitatis hasitulu sadaun di debata. Dohot topik ni minggu ditangihon debatado tangyang ni naposona. Napaduahon sosial huria di Mingguta Sadarion pasahat sosial huria dohita songon dalat tamang rupi dongatta na di bagasan parsahiton tapasaha may di bagasan lasni roha tupoti na pinaradeni huria di pitu masuk dung sidung parmingguon. Napatuluhon pilihan bulanan di minggu naro tanggal 9 November 2025 pasaha pilihan bulanan dohita tu bulan November 2025. Tapasaha mapeliata tujolo di bagasan lasni roha songon mau liate ni roha tu debata napapaton padidion na badia khusus di Mingguta Sadarion di parminggota pukul 10 di patupahuriat taro padidion na badia khusus tu dua hala danak imayanak koni ruas huria sian sektor sada dohot sektor 2 napalimahon pesta gotilon di hari minggu naro tanggal 9 November 2025 ima pesta kotilon di Huriata dalata makalasson dohot madok mauliate di pasu-pasu ni tuhata nong tajalo di bagasan sataonon. Laos di somma tapasahat celengan aek sattetek nong tapapungu songon parbuini gotilota si kata madok mauliate di panarihonon ni tuhata. Obar tu si parmingguon di hari minggu naro tanggal 9 November 2025 di patupa holan 2 hali. Ima parmingguon di pukul 8 manugot marbahasa Indonesia doho parmingguan di pukul 10 arian marbahasa Batak. Naponopon titing neng marbagas titing parjulu naing majalo pasu-pasu perbagason ma Januari pardede eskom anak nia mata togar pardede tubuni inata Adelaide Borusiahaan alamat Jalan Musola Gang Sekata nomor 20 Walu ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sian sektor Walu dohot Orwana, Vivi Oktavianti Siahaan, Borunia Mata Luhut Siahaan, Tubuni Inata Berliana Borhuta Galung, alamat Jalan Simalingkar Raya nomor 126, ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sektor Walu. Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu tanggal 15 November 2025 di HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Napapituhon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di Mingguta Sadarion imasian keluarga amata Tigor Gultom inata Trisna Marta Borusirait sian sektor 10 sada. Mau lihat tema di pasahat huriata tu keluarga na pasahaton sumbangan bunga altar. Napawaluhon parhalado dohok ruas namar sahid dohot na pemulihan. Naparjolo Rachel Amanda Borupurba perawatan di rumah sakit Hermina sian sektor Tolu. Napaduahon Neti Boru putar-putar perawatan di rumah sakit Advent sektor 4 napatuluhon Bella Rospita Hutauruk perawatan di rumah sakit Bunda Tamrin sektor 7 napapaton Yuji Evris Hutauruk perawatan di rumah sakit Hermina sektor 8 napalimahon tersurat di si Raya Pasaribu na sebenarnya Guarni Inangi Espio Boru Pasaribu Manang Oppu Monika perawatan di rumah sakit Hermina sektor Sia. Napaunopon si tua patun si hombing perawatan di rumah sakit Bina Kasih sektor 10 Jalan Napapituhon si tua Joni R Tambunan SE perawatan di rumah sakit Jantung Jakarta sian sektor 12. Napasiahon majahatona rapot padita hatopan HKBP. Pesan rapat pendeta hatopan HKBP tanggal 27 sampai dengan 30 Oktober 2025 di Seminarium Sipoholon. Kepada seluruh warga jemaat dan parhalado HKBP yang dikasihi Tuhan di tempat. Kasih karunia Allah Bapa dan anaknya Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Terpujilah Allah Tritunggal yang telah menyertai pelaksanaan rapat pendeta HKBP 2025 di Seminarium Sipoholon pada tanggal 27 sampai dengan 30 Oktober 2025 yang diikuti oleh 2007 pendeta HKBP. Rapat ini berlangsung dalam terang tema ciptaan baru di dalam Kristus yang mengingatkan kita bahwa gereja bukan sekadar lembaga yang mengatur ibadah dan administrasi, melainkan tubuh Kristus yang hidup dan senantiasa diperbaharui oleh Roh Kudus.
Menjadi ciptaan baru berarti hidup dalam pertobatan sejati, meninggalkan kehidupan lama, serta memancarkan kasih dan ketaatan kepada Tuhan dalam seluruh dimensi kehidupan. Subtema rapat ini menegaskan bahwa panggilan gereja bersifat pastoral profetik. Gereja tidak boleh diam menyaksikan ketidakadilan dan kerusakan alam. HKBP harus berani bersuara bagi kebenaran dan keberlanjutan kehidupan. Dengan iman yang teguh dan kasih yang tulus, Rapat Pendeta HKBP menyatakan seruan iman dan moral untuk menutup PT Toba Pulp Lestari atau TPL yang telah menimbulkan kerusakan hutan, ekosistem, dan terganggunya hubungan kekerabatan di Tapanuli Raya. Tanah, air, dan hutan adalah ciptaan Tuhan yang harus dijaga, bukan dieksploitasi berlebihan demi keuntungan semata. Menjaga bumi adalah bagian dari iman Kristiani, sebab alam ciptaan menjadi saksi kemuliaan Allah. Selain itu, rapat ini juga membahas teologi eklesiologi HKBP yang berkaitan dengan proses pemilihan pimpinan dan proses HKBP, serta isu-isu teologis kontemporer, penyakit sosial seperti korupsi, perjudian, narkoba, perdagangan manusia, dan kerusakan alam. Semua pembahasan dan keputusan ini meneguhkan bahwa HKBP harus terus bertransformasi menjadi gereja yang setia pada firman, terbuka terhadap perubahan, dan profetik dalam kesaksian iman. Pembaharuan gereja tidak akan terjadi hanya melalui keputusan rapat, tetapi melalui karya bersama seluruh tubuh Kristus. Dalam rapat ini telah terpilih Ketua Rapat Pendeta HKBP periode 2025 sampai dengan 2029, Pendeta Dr. Hulman Sinaga, yang diharapkan menjadi teladan dalam ketekunan, kerendahan hati, dan kesetiaan kepada Tuhan, serta mempererat persaudaraan para pendeta HKBP dalam semangat pelayanan yang profesional, profetik, dan berintegritas. Kiranya Tuhan meneguhkan langkah kita dalam panggilan sebagai umat yang diperbaharui di dalam Kristus. Seluruh pelayan dan warga jemaat hendaklah menjadi terang Kristus di tengah dunia yang haus akan keadilan. Seminarium Sepoholon 30 Oktober 2025. Atas nama seluruh peserta rapat pendeta Hatopan Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Napa sapuluhon titing ucapan selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni huriat HKBP cinta damai resort cinta damai. Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot perbagason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni huria. Mulai siat tanggal 27 Oktober 2025 sahatu tanggal 2 November 2025 sadarion. Saya diramoti tuhatta mahamu di lehon gajang niumur jala tuhatta mau nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang perdagingon di akka ulaon muna. Torop ni nama marulang tahun di bagasan saminggon 40 sada halak. Naparjolo may inang Rosleli berusiahaan tanggal lahir 30 sada Oktober 1947, umur 78 tahun sian sektor 12. Jalan apa 40 sadahon sahmo situmorang. Tanggal lahir sada November 2010, umur 7 tahun sian sektor tolu. Saya diramoti tuhatta mahamu di lehon gajang niumur. Doho di pasu-pasu mahamu diaka ulau muna. Hata di tuhatta madok di pesalmen 10 ayat 12. Saya parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan roha nabisuk kami. Songoni matiting di minggu tasadirion. Mulai ati madihita, mulai ati madi tuhata. Mared di Maita.
Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mga ramoti doon marajay ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amen. Horas madihita saluhut na. Dihita na dihakulungan ni Tuhata Jesus Kristus. Hata ni debata di bagasan minggu tasadarion di minggu pa 20 dung Trinitatis. Imana tersurat di buku Nehemia bidu sada mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat 10 sada songonomma didok disi takasma tapai hutihut omma akajamita sian si Nehemia anak ni si Hakalia masa do di bulan si Pahasia pa 20 tahun tongon ahu di huta Susan di bagasan jabu ni rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian haha anggiku rab dohot di babawa sian Juda gabi hupauso tunasida pangalahon ni halak Yahudi aka namalua aka natiba sian halak na terbuang dohot pangalahon ni Jerusalem dunginin na nasida mapi jadi dung hubege baritai hudul maaw laus tumatangis margudopong ahu pola na niya liling jalamar puasa au dohok martangiang di ado panibohi ni debatana di surgo nikuma ia le Jehovah debatana di surgo hodo debatana tibul na jalana sokal na totong merningot padan doho asini roha tuhalak nama kaholongi ibana jala na mangaraduti aka tonana say patinggil mapinggolmu jala tonggor mamatam tumangihot tangiyang ninaposomon na hutangyakon nuaing dia do pami borngin doho arian mangodihon hala Israel akan aposomi huhut ahu manopoti akadosani halak Israel akan ahu bahin hami dopakko nang ahu nang pinopar ni damang nunga merdu sahami tung namar rohamago situ tuhami marparulaon do pakko ala sohura do tihami tona aturan doho uhum akka na tinonahommu tu si Musa naposom alai say ingot mahatan na tinonahommu tu si Musa naposom ujunani dokmu molo ditutuk kamu merdosa paserakok kumahamu tutonga-tonga ni akka bangso alai molo mulak rohamuna tuahu jala diradoti dohot diulahok kamu akka tonaku nang tungsura naung abolok kamu saharodi ujung ni langit say papungokku dohamu siani jala mulak kamu buanokku tu inganan naung hupilit bahin inganan ni goarhu
akan naposom donasida tongon jalabang som naong pinaluami marhite-hite hagogon godang dohot marhite-hite tangammu nagogo sahali. Ya le Tuhan, say patinggil mapinggolmu tu mangihon tangiyang ni naposomon, dohot tangiyang ni naposom akka nalomoro hamarhabiarat tu goarmu, say manupak maho diaka naposomon sadarion. Asa cupangan asini roha au diadopan ni rajai. Ai si tahu anggur ni rajaido aku disido sahatna. Dihita na ni hulungan ni Tuhata Yesus Kristus. Luar biasa do si Nehemiah nang pe mangulu jala karijoy na di istana ni Raja Artasasta, jala terbuang bangsa Israel secara khusus Juda, jala ngaidok ibana di ayat 10 sada ibana gabesi tahu anggur ni rajai menjadi juru anggur, juru minum kerajaan. Dang hola dirina dipikiri molo pe sonang sasitong napakilalaan na di istana ni Harajau ni alai anggorohana dipakuling ibu darna say holat tu bangso nairo ima bangso Israel Juda natongon na sida mangadopi habuangan di bahenido didok ibana dinaro baritai haanggina pabuahon barita tu ibana taringot tunang marbungbungan parik jalanong matutung pitu ni harbangan lapatan na dangadong benature. Di bahini kami margudopong dopak kilalaku, aku merasa berkabung mengingat apa yang terjadi tu debata. Sebab Allah itu adalah Allah yang setia. Debatana setia do Tuhatai. Ai molo mulak jala bertobat halak lomodo rohani debatah marnida diakka na paubahor rohana. Alai molo so diulahon hatani debata dang mangolu di bagasan patik aturan ruhut na binain ni debata didokdo paserakok kumahamu tu akka bangsoy. Dibahini hina argani hapolinon hina argani nahipu bangsoy ido ben na di pasahat ibana tu debata asa debata mamake nguluna laos palabokon pikiran sakap ni rajai ai di oraido nasida paulihon di oraido nasida mulak alai ido nang ditangiang isi Nehemia asa di palabo rajai rohana. Di bawah ini dihitalongan ni Tuhata Yesus Kristus di ilihilik tangiang isi Nehemia tu debata tulus do jala buido sidung doho denggan dak sahat 2 bulan dipature maka parik na merbungbungan dipature maka pitu harbangan naung matutum dihitalongan ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan tuluari dinang mate Tuhata Yesus Kristus mate tersilang
sian parhatubanan ni dosai di pature-ture dongoluta dia kaparik naung marbungbungan lapatan yang sudah kebablasan melakukan dosa. Tuhan mengingatkan, memperbaharui hidup kita di dalam pengorbanan Yesus Kristus di pai baru do kita markite-kite pakokopon ni Tuhata Yesus Kristus. Dan kita ini dipulihkan, dibangun, dipature-ture do kita marhite-hite pakokopon ni Tuhata Yesus Kristus di tonga-tonga ni ngulut taon. Di bawah ini dihitalongan ni Tuhata Yesus Kristus diarahod do hita marhite-hite turpukom. Biarlah kita sebagai orang percaya dihita kanaung pinili ni debata sai totong ma akaroha na berempati, akaroha na memiliki ya dia kena mangudihon dong anna dang memikiri dirinya sendiri, dang memikirkan dirinya sendiri, alai na tahu ngolu namar panarihon mamikiri tujulu dakola dirina alai dohok do nang sadok pangisi ni bagasna nang maradop pondonganna gabe taruli las ni roha marhite-hite diaka perasaan pakilalan na makilalahon pakilalan ni dongam. Di bawah ini dihitalongan ni Tuhata Yesus Kristus bolon waeng boydo murahita madok seakan-akan kita ikut merasakan penderitaan orang lain. Ay molodong berita habot ni roha ya nunga merujung ngulu siadui inna rupane boydo tur mergajang meratus mungkin nama bayan komen di si RIP do marhabot ni roha turut berduka cita sekalipun kita tidak pernah datang melihatnya. Atik pedang rohi tamarnida alai boy do pakilalan heranaung sahat do hita tusi marhite-hite hatanata pasahat doho marhabot ni roha. Lumayan musedo bolo dong di mana di grupi itu kan. Jadi songon di grup kan bodo songon ini. Selamat ulang tahun nina. Hape dang adong imana di grupi. Itu bisi pasahat to ni. Kan. Manang na di pasahat di si Tuhan menghibur, Tuhan menyembuhkan inna. Itu. Hape dang adong imana di si. Ya, na di grupi. Jadi nama jahai sero. Itu. Banda mabuka Facebooki, nama buka WA, itu nama jahai. Belum tentu di jahana marsahitino ni. Itu. Alai mola pala odol lo. Daksay holat di pamanga namanginang. Daksay holat di ketikan ni jari. Alai tarida nakso di botodongan ni iba. Ya. Holak siduk takitik itur martangiak kita Tuhan. Hujaha baritai nunga marsahit opusiugol di bayani asi maroham Tuhan. Say bolokom maka sahit na mugulugol di bena asa seha jalan mergugoy bena asa unang mongolongol be leakna do pakilalan kan artinya ada aksi ada tindakan dakolan di hata ino nani do ni si Nehemia di son jangan hanya sekedar kata tadi do reaksi di mana pambahenan na dijumpangi do rajai raja nami asi marwam tada mabang tsunami judai wala nakapasipas yun namay akan natinggal di bahini asa mula jo todi turumain na ido kan ido nanido na disi ido ben nanang di do la batak kan belum mengadupi songgot-songgot paru kilon torijo pu do sipir di todi ya pirma todim inna margugo maho pirma todim
di palua Tuhan itu siap parmaranin na rupane ya pirma to dimin na di hari Selasa ya kalau enggak Rabu ya kejadian di Lagu Boti na lomar sikola do kada danakon naik angkot ya alai songonima si pataulo do ka persikolaon naik angkoton pahatok pak supir dang maraluguin na ido baulo mara di baim matutu ya dang apalaki kuatan nabe sebenar na mobili dipaksa matutu asa maralugu kan dipacing ya alai bamargugu ma tarapul ma keluarga namar sitaunon mati di tempat dosa danaki persikolai dua mati di rumah sakit ya dihitang longan itu hatta Yesus Kristus ya ena so martangi yang dono aingi lau sikola inna musema kan martangi yang dui nasi tangi akun na tuwe-tuwe na dui itu ai siat tangis ni inatai ai hudok ko donianu nang sikola joho sadarion neng lau hita mardalani nikudo alai say jugul hoko de ko sikola do awomani mo hape o manani alak mo to sikolain narupani ido hamate ammu dihita longan itu hatta Yesus Kristus kita enggak tahu jalan rancangan Tuhan dalam hidup kita jala di bagasani di biain marhite-hite turpukon bohado ngulu taon asang ulu na peduli betul-betul peduli ya dada holat di hata ay mo hata boydo asiroha te inna asiroha inna holan asiroha itu alai ditindak lanjut ni asini rohai ikotarido nang dipabahenan songon ngolu ni halak nang pinalua nang ni asian ni debata jala asini rohai do si pangasahoron ni halak na dapotan asini roha di tonga-tonga ni ngoluna ido men na didok on peholan asini roha si pangasa honotoni si pujioku si pujio kudo Jehovah dumrona pa mana toni jadi si pujion do Jehovah ala nama ngasi ngoluta jala holan asini rohani debatado si pangasahonota ahado asini rohani debata didokdo ai songonondo holong asini rohani debata di portibion polado di lehon anak nana sasadai imatu hatta Yesus Kristus asa dapotan hangoluak kita hangoluan dadaholan hangoluan di portibion alai hangoluan nama notong di sido diarahon ngulutau asa marhite-hite turpukon songon hataridan nina peduli ita di bagasan perdalanan ni ngulutai totong do diajari hita asa gabi ngulu si partangiang ngolu si partangiang na totong di dagasan panggulmiton ni ngoluna say totong martangiang adong hujah hadis ada tulisan ya kehidupan orang yang selalu mengandalkan doa holan 50% nai na mainna jolma na mga sahot tangiang ido berarti hampir sarupa hampir 50-50 ido hampir mendekati torok ni jolma na sopola hidup mengandalkan doa jala siap penelitian ini didoksong ngonon pada umumna si 50% ni nasa mengandal hot tangiangi di bagasang nguluna dia kabangso na so maju dopein dia kanaso harumeju dope alai di akka bangso nang maju ngahumurang di ngulu partangiangon na
na dirabot padita na di hari Selasa di ceramah, ya, tema dan subtema dungi pembahasan taringot tu 2 Korin 5 ayat 10 pitu, ciptaan baru. Di paadar do disi marhite-hite amat tapadita Dr. Andar Pasaribu selaku sekretaris UM di Jerman. Jadi ternyata gereja di Jerman sudah banyak yang kosong, bahkan sudah ada yang disewakan. Ngai sewa hondang adong be jolma merminggu di si. Di pasewa hom magareje. Adong dong di bahan gabibar. Ya. Imana terjadi nuangin na di Eropa. Jala humibet dohita nuaing di Indonesia on secara khusus HKBP narupani molo dihita didok rupani jiwa ditodi perhuriauni tibudu pihinna aledak taboto tu 10 tahun yang akan datang ala najulu pi Jermani songonidon jangan-jangan bahasa unang terjadi songoni di tengah-tengah ni huriata ala bolo tu sonarion ngamar onom 1,5 juta ruas ni HKBP rupani jala adong do sada padita na bertugas di Amerika luar biasa don nanuaing halak Batak na tinggal di Amerika merminggu nasida di si mamake hata Batak jala semangat nasida na merminggui merhata Batak atik pe daksibui terdundung dilayani padita ni halak Batak nasida jala gabisian gereja timur do sepata melayani nasida rupani alai ibadah nai merhata Batak dihitang longan itu hatta Yesus Kristus molo ditaringot itu kepedulian hita halak Batak luar biasa dulu hita halak Batak itu benar molo mengadupi paru kilot donganna didok rupani ya manang na mengadulisi dulu pe manang na diaka ruh ni namar tutur halak Batak ini benong istilah padohan ya makuling mudar jadi molo halak Batak namar lapatan ya jangan tanya persoalan kepedulian lebih peduli do halak Batak sasitong na gitu. Jala semangat na dia kepedulian na tari do sasitong nang di paradaton na ya airo benna sampai di do rupani to mak sudi binani saryon lo tuwe dek no mau ninna rupani kan gitu. Jala ima dia ka nakinguluna ya na bersosial na luar biasa di tengah-tengah ni abatahota baseunang ma tergerusi amanginang seunang ma meretisian hadiriota songon halak Batak nong sinodangan ni hatani debata songos sinehemiaon namat sayar gasitutu dipakilalahon ibana ido ben napola diodihon ibana di bakasat tangihang na bangsoi judai asamula manasida dipature hutana jalahi tapi molo tabereng nanuay atik pegudang mangarehe ya manginang mangarehe yo puye purus HKBP udah masuk ke dunia politik na urusan na diurusin nah itu bukan hanya jangkauan jangka pendek dang ina binidani HKBP molo pe adong ngaka pernyataan ni alai dau tujolo di bereng taringot tuhaulion ni tano Bataki
Asa unang holat di edde songon na dok na pulau Samosir, go di si hasang ng eme ng bawang, rara do, dangong berara be pinahan, ali rara gabi mati, ala niya hanak king ani dak terjaga be ekosistem na denggan ekologi, ya, bolo na ujui tikidak dana kiba, bolo lau tutuba olo dope. Marhonong iba tu tau tu bay rupani ni inum aik niya tu bay bolosonari ba unang mada ngago bidisi yakka ngago bidisi hona virus rupani iya ngamulai kuda ngakanaung habis hona taban itu jadi wama tutu selama opa ari hami disi dangadong rubudan itu naung nisimir hias sipatu hamidanon mulak syam tarutung si poholon ngamar botar si patu nabirong go pinake ngamar botar alanya go ebu disi di ditangyaku tungtuan ni maburju parsimanuk kalito parsi poholononin naroha ala hampir 1000 mobili na peserta rapati iro rupani kan ay merlelulalang songoni jalan sian sirongit saat tu si poholoni seminari kan iro amang innaroha artina gabi gudang marbur ebuika jadi asa tutunang gabi holan gabi kenangan aido ben na di pauliuli parik nama naking nong bungbungi asa unang gabi holak kenangan ni alai dipulihkan ido tong go di si hacang nang eme nang bawang rara do pinahan di duluki nama saya nama buan Korama Huria tu Sidihoni ya adong do pepinahan disi ido gabe tua hado guarri boleh lokoni tau Sidihoni na rupani bamasuk do pe tu si horbo margulu berarti adong do pe pinahan ya. Jadi unak kolanet de do otano batak saya nama sihol tua utuhoin na Otano bata kinato. Jadi unak kolanet debi ya. Alai tarida manang di pabahenan buado paulihon di huta. Jangan lupa. Unang lupa. Aido ben nanang di dokdo taringot tu unang lupa di akka hutana. Edde pe adong guate. Unang songos simardan. Nalupa marama, nalupa marina. Gabi tong mahera sarupa dohot si maling kandang ko maling kundang iya di Sumatera Barat unang gabi dikutuk gabi betu nanti alai hitaon nunga di pelua Tuhan telah membebaskan kita palua hok kita sian hado sautta bagaimana hidup kita sebagai orang-orang yang telah diselamatkan dia kanang pinalua hitaon boy matotong mabait taruli haluaon nang akadong atta marhite-hite nang dia katang yatta dia kakepeduliatta dia kahaburjuotta di tonga-tonga ni ngulut taon jala arga situ tudo di ngolu partang yang oni atik pesipata dia katang yang tai amangin ang daksi harus di buy merelus dan itu merelus ale sotong gabi kecewa kita sotong gabi madili kita bolos itu so merelus tang yang tai alai diajari do hita sa totong saya marsiho martangyang dang paluason ni debata hita sendiri ya dihapujungan alai didongani do hita dirubi do hita dia kanarikot di tonga-tonga ni ngulut taon ido naking edetay Jesus haposaku unang ngau pasobo au dihapujungan dina somardonganin na onang gabi di pleseton kahalaki rupa niya te. Aido daba moloina mabelu ibaed do edena. Ido adong doama na disurguin. Ido. Jadi ingok madainang adong doama na disurguin. Ama na disurgui maingot unang ama na di portibion. Di bahini unang lauberoham muli ina. Jadi molo amatay mabelu. Jadi
Ido damang. Saya si marohani Tuhan. Ipatiur mapikiranmu. Asa tutusong nedok niat day 220 lalu. Yesus hapus aku. Unang au pasobo. Ina. Au dihapujungan dina somardongan. Umbahin iro ben hato ilului dongan na. Bani. Dungi adong madok rupanya te. Hola sada do narikot. Jesus leho ni dia. Manang ahape na dapot daktuk pasonak ko na. Alay molong dapot nasasadai. Inna. Las marohaku. Hape nasasadaya hado masuna. Ima Jesus Kristus do haluao do. Ido dingolu ni halak na porsea. Tarigot tungolu. Partangyangon non. Ngahya hudok rupani. Adong. Sada keluarga. Ya. Masai. Di bagasan hasusaan nguluna alay di partangyangon na dang matsohot di bertetangga do halakon jadi jabuok kopel rupani alay papat do dingding na say martangyang do alaw ganun manugot law mudum rupani tuana si maroham say tak mahami nak kana dangolon akana puguson saya si maroham say tongos ma hanguluat diham jero tetangga no ene ribut malakon hon namar tangyangi maus ribut lagi pas lagi mudum debi bener ribut dah sesedeu ninna iro unang apala si ribut to ninna ay pas dotong ilabung ding mana buti kadang maras bes do bije Roma rupane koberje bunom unak si ribut bio ninna ya asai budus mate om tapa masuk ma betu tu bagasa plastik guni plastik tedebu hagi jambul martangyang ibana ali Tuhan leo mahanguluan inna tur tedebu ma asai tipai mana asai bulus asai ti punna ribut punna narupane jadi martangyang malaki ali Tuhan asi maroham lehom mahanguluan inna itor mersiku dia mamata do inat tafar saping jauh tetanggane ide bumai beton alidang pas tu tanggurunga pas tujulu na do Roma halaki tetangganon namar tangyang maulia tema Tuhan ile hoko do hangoluat tuhami tungbalga do asini roham mekelekel ho berjabunai ima ngagabi Tuhan na hita debu guni gabi hita Tuhan na ina itu. Jadi diceritai amenin dibuka ma gunion hape gabi hepeng itu kan gabi hepeng ditidik kalaki ko berjabune ay dot tongay bolo jabu papan saya donggo lubang-lubang pangitiban itu kan ay di huta pinajulo songoni do sionggo kapangitiban ditik matto ide benda na julo di oray unak semangitipi ho anon si malolong mo pintilo nan no si malolong mo inna ido rupane halimi mison ngati si malolong mo nah jadi kayak behebeng do inna jadi Roma halakon atong budari homa martangiang au mamadebu betu inna amatain bido hido alana gabi biru bedu gabi martangyang menatay ngebek kalahia betu gudang mabayan minna asa gudak kepengin iba matutu gudang hido iba dua hali ni nari ho berjabune ni debune asa dua hali masuk na somorai bena syakalaki hido ali Tuhan debu hemang pasu-pasum siap ben we kijang na itorwa matay idewu habe dang tujuluna tulu ni natay do las tibul rukunga laos mate ngido kan ibo to hamu do ide ben do habe huripu parhunikan habe dapar huripu do persaulian bape do las hamagoan ido gabi Roma tutu colma ido tutonga-tonga ni bagasi ido gabe torodo col mamernida halaki
alai dang las rohakku situ tu dang ibede na lo asalawin na basi mengadungi ma amatay itu. Di ba ini dihitalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus dikira jawaban doa bisa direkayasa. Tapi kalau Tuhan bertindak, apapun bisa terjadi. Dang adong nasotar patuba debata di tonga-tonga ningulut tahun. Kekuatan doa yang kita miliki di bagasa kaporsiota di baheni do benda di dok di natajahan aking episteli namargogo si tutudo tangiangi partigori molo di haburjuon ni gotamotong molo di haburjuon inda dotong. Ya. Namar koko situ tuh dotang yang niaka partigori molo di haburjuhon. Gak beda po tado naking ani da po tado hobar jamunai halagi naking dang partigori gedu dorohana. Dang margogo naking nasida gabi ahado dang di haburjuhon. Alai gabi tu hamagoan do ujungna. Di maheni di haburjuhon si Nehemia do martangi yang tu debata. Taru lima nasida di haluaon di pau lima parik ni hutai gabe di padenggam makapitu naong matutungi songoni nang dito nga to nga ning ulutaw nung nga di pauli-uli di batang uluta songoni manang dihamu natoras na mabunda danak si Didion pature-ture hamuma padimud-dimuk kamu ima bianakon naung pinalumehon di debata di tonga-tonga ni keluargamu. Jadilah menjadi tiruan teladan bagi anak-anak kita di dalam doa, perbuatan dan persahabatan kita. Memiliki rasa empati, kepedulian di tonga-tonga ni nguluan. Asapad di dioni songot tadda doi tadda naung dapotak kita di haluau ni ikon di dohita. Di bagasan ko warni debata ama anak doho todi perbadia. Itulah baptisan itu. Asa padidion. Sakramen baptisan kudus. Kita dikuduskan di dalam pengorbanan dalam tubuh dan darah Yesus Kristus. Di bahini do manang ise na porsia do di dapotan hanguluan nina. Dapotan haluaon. Aladang boy do pedak dan akom madok. Au porsea ido bennoa hamudon non orang tua lah yang mengucapkan aku percaya jaladang sae holat disi disukud dohamon non dipangido hamu di diod dan hotu bagasan nahina porsia muna alusna dipangido rohanami sesuai dengan apa yang saudara imani ya saudara meminta dibaptis anak itu sesuai dengan yang saudara imani atau ngajari mana sida marhite-hite doh akan neha porsiamu hidup benda paduahon naolo do hamu mamudaya nakomunon asa di boto nasida hatani de bata doh dalat Tuhan nguluani alusna naolo do hami napatuluhon naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan hidup benda disuruh mamar guru malua disuruh sekolah minggu imadak danaki asa gararon nama utangna tanggung jawabna batari dahunon nama dung malua imana makatidakon ha porsionna hatidakonon nama au porsea digarar ma utangna di bahini dung terdidi ibana marutang ma ibana utang panidangiot di ha porseaon hamu maju patujulo manggarari marhiti-hiti na hamon no makatidakon hata ha porseaoni adong maudut disi dia kaulaon ya adong do disi dia ka unur-unur ni ulau si ulahon muna songon natoras asanang dia ka ilihilek tangiang na pinarsita muna na sinita-sita ni rohamuna tu juluan ni arion asima rohani Tuhan dia lusi makilihilek tangiang pangiduata ido benna nang dia lak batak piate ya makilap do sian na daw maju nang sian na jono maju dia kalas ni roha pasu-pasu dia kehaburjuan persauran na dinggan di tonga-tonga ni ngulumuna songon natoras di perdalanan ni ngulumuna songon nido nakita na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus nung nga tardidi hita tu bagasan guar ni debata ama anak doho todi perbadia
Asa tutu dunga di parbadiai nguluta. Biarlah kita hidup di dalam kekudusan, saling mangodihon, saling masitangyangan di tonga-tonga ni nguluon. Amin martang yang baik. Maulia tema di hoale Tuhan debata di hatam nang suantu bagasan rohan nang pikiran nami patoguhon hapor sial nami tau mahami ngulu namak kilalahon diaka pardangolan parukilon dia kasih taunon na dupan dia kadongan. Asa Tuhan tau mahami makilalahon diaka namasay jala taruli mahami marhiti-hiti akka namasay jala tau hami tong nang mangodihon marhiti-hiti dia katangiang pangurupion dia kaaksi nyata di tonga-tonga ni ngulu namion. Ali Tuhan debata asa gabing ngulu si partangyak kami na tau totong manangyakon dia kana masa di tonga-tonga ni nguluon asa tau marsitukulan marhiti-hiti tangyang jala hodo na mga lusi ilihili akatangyang pangiduan hodo na pauli-ulihon di aka parik nong marbungbungan suak songoni nang dia kapitu ni harbangan naung matutungi nung nga di pauliho di patureho marhite-hite Kristus Jesus na mga lehon haluaw di hami pasu-pasu makenakon na metibur magudak sigad siyang umur 11 ni roha na marhabiaram midaho marbisuk jala marpatas ni roha may jala marsanga magwarmo marhite-hite dia kakesuksesan niya kenakommu suak songoni malituhan de batamar patas ni roha makana marsikola na kuliah tulus akana sinita ni rohama patuduhon mo maulaon pagkarejuan di akana mga lulipar karejuan di tonga-tonga ni nguluna lehonom makana rikoti hodo Tuhan na patungoton sirokap ni todi dongan mangulu di anak doho buru ni kuriam di na mga lu sirokap ni todi na lehon hagabion dia kana makirim pasu-pasu para nakonon marhiti-hiti parbuin ni bortian pasorakonon muda dana bawa manang boru di tonga-tonga ni keluarga na hodo na mga lusi elehelik tangiyang pangiduan na sida pasu-pasu akan atoras marmudu-muduon mengajar-ajari pature-turehon na kenakon na di palumehoko di tonga-tonga ni keluarga na Tuhan debatasi maroham hodo kami partiga-tiga pengajari pangubati di kantor pengusaha ng aparatur sipil negara di tonga-tonga ni bangso on nang dakada di perdalanan pe lehonom makalas ni roha sinamot pangomuan doho akalas ni roha di akka ulaon na siday jala pasu-pasu mangulak kasulaon marhabengeton marburju ni roha di akka na mangula sulaon na pasu-pasu makenakon narapdo na toras suang soni nang di akka tano parserahan ijagay totong na sida li Tuhan debata pos roha nami tugu-tugu mo makana matua di hatuan na iring-iring totong nang laka na sida suang song ni mali Tuhan debata dia karuas ni huriam na di bagasa parsahiton na dirawat di rumah sakit suang song ni nang mula sa rumah sakit na pemulihan di tonga-tonga ni bagas na hodali Tuhan debata na mga pehot tangam muda badai asa margugu marhaki pason peu makasahi gali ni pamatang siyan na sida terlumubi mali Tuhan debata di inanami inang netiburu butar-butar suak songoni ali Tuhan debata di buruni huriam si Bela Rospita hutauruk suak songoni nang si Rahel Purba suak songoni nang anak ni huriam si Uji Elpris hutauruk suak songoni nang di inanami inang Espio buru pasaribu opung Monika suak songoni mali Tuhan debata nang diamanami amang situa patur si Hombing opung Surya suak songoni ali Tuhan debata nang di amanami situ Johnny tabunan natongon dirawat di rumah sakit jantung di Jakarta ali Tuhan debata saya si maruham lehon hamalumon hahipason dot gugu dinasida Tuhan debata pasu-pasu ma nang di anak ni huriam dinang dibuan terdiri macalo padidion na badia asa hodo nama parbadia inguluna asa danak na marhabur jumeli Tuhan si belas ni roha nang tuminggu na ro disakak ni huriam na patupahon pesta gotilo na li Tuhan debata hodo Tuhan na mga lehon na kalas ni roha di salut na ruas ni huriam mauliate madihole Tuhan debata dinadenggan merdalam di rapot padita hatopan HKBP hodo na patiur ho saluhut nai marsanga magwarmu marhite-hite diaka na dihatahi di rapoti ali Tuhan debata jala tahu
hadenggano di tonga-tonga ni Huriam. Nang disakap ni anak ni Huriam, Januar di perdiri dokot pipi oktapian tiburusihan dineng macalo pasu-pasu perdonga saripion hodo na patiurhon marsanga marmulia maguarmu gabe rumah tangga nago dame dok las niroha manasida pasu-pasumu suak songoni mali Tuhan debata hodo na manabay las niroha diaka dongan nami na berulang tahun di bagasan saminggon asima roha mali Tuhan di na berulang tahun di bagasan saminggon mamuka sian ina nami inang Rosleli boru siahaan nama rumur 70 tahun sahat tu anak ni Huriam si Sahmo si tumorang marumur 7 tahun ali Tuhan debata tabayak kalas ni roha hahipason gajang di umur dinasida suang songonima tarlumo binang di bagasan sadarion na berulang tahun di inanami inang dipubur silain opung Jesaya suak songonima ali Tuhan debata nang di amanami amang Alexander lubat tobing suak songonima ali Tuhan Yesus Kristus nang si Dwi inanami inang Dwi Nopita boru sitopul suak songoni ali Tuhan debata nang amanami Hans Mapret Pratama Hutasoit suak songonima ali Tuhan Yesus Kristus nang di anak ni Huriam Hiskia Nopando Manurung suak songoni ali Tuhan debata nang di Drionaldi Pangaribuan suak songoni nang di Sisara Samanta Adrilia boru si Hombing suak songoni nang si Kelpin Yakub Gugo lubat tobing ali Tuhan debata sai tabay makalas ni roha pasu-pasu dohot padonganion di tonga-tonga ning ulun nasida pasu-pasu mali Tuhan debata nang pamarentah nami sian pemerintah pusat satu pemerintahan lingkungan asa diuluhon bangson di bagasan kemakmuran keadilan pemerataan pembangunan asa jupang Tuhan hadung mahon dau Tuhan hanas bangson namion hamokuson haguturon alai mardame sonang saluhut na bainommu marhite-hite dia kana mamikiri di hamajuan ni bangsoon ali Tuhan debata mardonga toko mahami mangulas ulon nami di bagasan saminggon orasi mahami siya dosa pangalosyon nami di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho amin. Tapuji Tuhan tamar hitir deta nomor 210 ayat sada dohot udutna laus tapasahat ma peliata.
hurian itu hatta sabar maju hita satokin namanginang khobar tu suarani titingta tapatu pado di bagasan migon padidion nabadia secara khusus tu dua poso-poso manang yanakon ni huriata di bahini masuk mahita tu acara padidion marete kita siang bukit di nomor 146 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 jongjong manon hamunatoras 146 ayat sada dohot 2. Oh Jesus, my God, do poso sayo mamanaligi bubut manjalo. Martangiang makita Ali amanami na di banua kijang narodo hami tujolom maboan akada danakon. Saya si maroham calo manasida gabe anak kommu pasu-pasu jala pargogoy manasida mangyahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamuak kadongan nama buat danak sididio tangi hok kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion nin nama dok ak kasisianna. Podai hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama doho anak doho todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingok ma. Say dong anakku do hamu ganu panirasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea. Dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea. Hona uhum sogot. Tangi hok kamu madoho hata ni debatana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong makada mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akasisian naima na mabuani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Loa samu makada danaki rotuau. Unang oray hamu nasida. Ay di akasi songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudokot tuhamu manang isepe anggo sosongod danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul makada danaki dia peho matangan natu nasida mamasu nasida atong hati dako kamu majolo ha porsia otai au porsia Ido tuhata natu maun na bernit namate tarpajal lo ibana di hau pinarsilang natu atu banua turdung di tanom nama naik tu surgo di sima ibana pe mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dogot namate au porsea di tondi parbadia dohot dihatai naman dok mulak mangulu sogot daging halak nang mate dohot dihanguluan na surat sudah atong alusi hamuma nau suku tonon tu hamu na parjulu dipangido hamu noaing didion dak danakon tu bagasan nahina porsiam muna alusna dipangido rohanami 2 BH na olodo hamu mamodena komunon asa diboto jana dihuton na sida hatani debata
alusna na olo dohami. Tolu na olo dohamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni Huria Protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna na olo dohami. Atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai Roma. Ale Matthew Rotulus Banjarnahor hudidi mahotu bagasan goarni debata ama dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan goarni todi perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho de banget mohon tu bagasan harajonna ola nion rodi saling lilingna. Amin. Ale Yeremia Abram Heuson hutasoit hudidi mahot tu bagasan goarni debata ama dohot tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata mau de banget mau tu bagasan rajonna olak nyon ro di saling lilingna. Amin. Jong-jong bahamu natoras nong mabudat danak terdiri. Martang yang makita, alai Tuhan debata manami marhiti di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nungo pasat tamyak kada dana kot tuho jala di jakko kodo nasida gabi anak komu marhiti di padidion nabadiai, asa masuk turian alak Kristen nasida di tanah on jala gabi panian di hanguluan nasa liling-liling na, asi marham dohot dinatoras ni dak danakon. Sai pargugoi jala ajari manasida manugunogu dak danakot tuho asarap nasida tarudi di akka artani harajommu. Amin. Tapuji tu hatta marhiti deta nomor 145 ayat sada laus tapa ujung ma parminggota jongjong mahita. Alide batama nami na di banua gijang ho do haroroan ni saluhut silen-leon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pilihanon. Pati bulong rajon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion.
buhay marohanami marhiti-hiti to dim asalam hutadaham gudak silelom Tuhami asalam girgir hai madok mauliate Tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banua gijang say pinorbadia magoarmu say ro maharajamu say saud malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami to gyotu pangujunan palua mahami sian pangagong. Mulak mahamu di bagasan damai calohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Horas madihita saluhuna boras madihadak kadangan horas mahita saluhuna nak peso masih jalangan